So mír népun ceathar agus a ríiste méid reintan mír seo i gápót. Tás ná le népun cear é tá léir agus tá fechan ar surcóirí agus sféir. So a rís deasca éasca i tusting amach má thosníonn tú le surcóir agus tásúil go chuoin le gatainna cad is surcóir ann. So cro cearcalach ar bhór agus taobhanna díreach agus a rís den cearcalach ar bun. So do bhór gur cearcail é seo ar bór díreach ná éon cearcail eile tá ga aige agus má éachan tú tá irde H ar le aige chuma. So éasca go leor tuirt surcóir ná pi ó cearnathe H agus tá sé sin sna tablaí matematica. Inis chun achar drumchla surcóir oibriúach caiit is smaoinmhar seo begáín. Tá cearcail amháin ar bór agus tá cearcail eile ar bun. So tá sé sin réasúnta éasca le oibriúach. So achar drumchla sin an gá cearcail gá pi ó cearnathas agus tá an drumchla seo an slí ar fad timpeall. So chunas éibrionn amach cén achar atá an drumchla sin. Well má oscíonn tú amach é, lig míad ar an gcuimid chun an surcóir seo a dhearra saolig an píosa carchlór i lár pop ar leithreas agus sisúr úsáid chun é dhearra i lína díreach tús an son. Is féad leat an son é sinna oscailt amach ina dromlóg mar sin. Tá irde mar an ggéine irde fós H agus sin an gá cearcail ar bun agus ar bór tá an achar sin a gcuine hena féin. So caiimid oibriú cad é fad an taobh seo den dromlóg. Well tá fad an taobh sin den dromlóg chorm le imlíne an cearcail sin. Tá bhrí sin an fad seo ná dó pi ó. So tá achar drumchla surcóir chum le dó pi ó cearnathe den gá cearcail agus dó pi ó fá H den páirt dromlógach. Fad fá lehead dó pi ó fá H sin dó pi ó H. Is féile é sin le glanna sús begáin tá sé éasca glóirí inana mar sin ach má hasíú é glanna sús. It's dó pi ó fá H móide ó. Agus má bhéidín tú é sin amach rís bechórda an rud hús á. So sin surcóir. Sulla má go míad raig le déanaid sampla an topic chun is sin i úsáid a bhain sin. So má tá surcóir agat mar seo. Agus deirmís go bhfuil ga 5 cm aige agus irde dóhéag. Cad é tuirt an surcóir seo? Well tuirt an surcóire ná pi ó cearnathe H sin pi fá 5 cearnathe fá dóhéag. So tuirt an surcóir ná Bintu sáid is de ábhain má hastíon wit now tríchéad fá pi centimeter cúbathe. Rud amháin a bheith ancuirmach faoi uaireanta i ceisna iarrann sé ort do ragra a thuairt i déirmí pi. So cá sin ná méad an tríchéad fá pi má iarrann sé ort an freagra a thuairt i centimeter cúbathe. Then it's tríchéad fá pi néchéad dó. Mar sin. So just be cuairm go héobh an bhágan tú an pi sa freagra nó an méidín tú amach. Cad é achar drumchla an surcóir? Achar drumchla na surcóra. Achar drumchla ná
dó pi or h mód r sin dó pi fá cúig fá dóag mód cúig nó dó pi fá cúig fá 16 agus a rís má tá chun an freagra agant I déirmí pi an freagra tá ann á 170 pi centimeter cearnathe de bhór gur achar tá ann nó má bhéadómid isteach an pi 170 fá pi sin 500 34 centimeter cearnathe. Inis Jimmy sampla amháin eile topic éasca glóir rís ach just I gcobar an slí I gcobar siar an uair seo so tá surcóir éigean de gut agus tugtar ceannas na tuisídit sin 35 cm ní tugtar an ga an ceircildit ach deirtar leat go bhfuil an tart chorm le 1,500 15,810 centimeter cube. Cad é ga an bounds a caution? Well, tart surcóir ná pi or cearna h agus sin chorm le an tart or cearnathe chorm le 15,810 rointe pi fá 35 tá or cearnathe dábhrí sin chorm le 104 agus pí a beag agus dá or chorm le fréamh cearnathe ag sin nó 2 cm. Agus just an nóméid na go déirnach an céad cro eile atá goin ná sféir na tá sféir cuias dachardom sa le tarint sulm gnéim sé sin cíal sféir a rís an rutá an ná well sin cro ceirclach agus tá an gach céine ag sféir ag gach tro so an láirfaoin de sféir amach a gach tro tá an gach céine tuirt an sféir ní gá bheith bor faoi céin fá ach sna tabla matematica joid tú amach go bhfuil tuirt sféir chum na 4 thar 3 pi or cube just bí cuairmach lei sin agus achar drumchla sféir ná 4 pi or cearnathe agus an son má tá le sféir agat dír rain an rud atá hús I le agus na 4 thar 3 fain tú 2 thar 3 pi or cube agus achar níos bí cuairmach an seo joid tú le an achar drumchla an sféir omláin so sin 2 pi or cearnathe agus an ceircle seo nád an darúd achar an ceircle seo dá bhrí sin pi or cearnathe eile so achar omláin le sféir ná 3 pi or cearnathe. Slán go fóill.